Marlunngornermi februaarip ulluisa tallimaanni 2001 Sisimiut TV-at aallakaatitsivoq isiginnaarpallu. Unnuk manna sammisassarput nunatta inuutissarsiornikkut qiteraa, tassalu aalisarneq. Ulluni makkunani aalisartut raajarniat tunisiumajunnaarnerat sammineqassaaq. Taassumalu kingorna Sisimiut TV-atigut nalunaarutigeqquneqartut sammiumaarlutigit. Sammisassarput aallartiinnartigu. Tassalu tunisiumajunnaarneq pillugu suleqaterput Ole Petersen. Kilisaataatileqatigiinnut Brødrene Olsenikkunnut paasiniaavoq, tassalu oqaloqatigineqarput Terje Dorph Lennert kiisalu Steffen Olsen. Taassuma kingorna aalisakkeernermik pisortaagallartoq Christian Olsen Aqqalussuaq aamma paasiniaavigineqarpoq aalisakkeeriviup maannakkut inissisimanera pillugu. Isiginnaarluarisi. Sinerissap qanittuani raajarniartartut sapaatip akunnerata siuliani tallimanngorneq aallarnerfigalugu Royal Greenlandip raajaleriffiinut tunisiunnaarniarlutik kattuffitsik KNAPK aqqutigalugu nalunaaruteqarput. Tunisiumajunnaartut ilarpaalussui Sisimiuni angerlarsimaffeqarput. Kilisaataatileqatigiillu Brødrene Olsen aamma tunisiumajunnaartussanut ilaapput. Peqataavugut, suu, tassa soorunami nunatsinni aalisartut eqqarsaatigalugit ikioqatigiinnissarput anguniarlugu tamatta peqataaniartussaagatta tassa peqataavugut taamatut aalisarumajunnaarnermut. Taava tassa taamatut peqataajunnaarnersi imaluunniit qanoq peqataaniarnersi sunniuteqalerpat, soorlu tunisiunnaarlusi, taava ingerlatseqatigiiffissinut qanoq sunniuteqartussaassava? Taava nalunngikkaluarpoq aningaasatigut maannakkut inissimanerput eqqarsaatigalugu pitsaavassaanngitsoq, kisianni soorunami siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu raajat maannakkorninngaanniit akisunerulernissaat eqqarsaatigalugu siunertaralugu taanna maannakkut peqataavugut aamma aalisarumajunnaarneq uagutsinnut kingunerlussinnaagaluartoq, kisianni taamaattoq tassa ataatsimoornissaq eqqarsaatigalugu maanna tikillugu peqataavugut. Raajat akiisa appasippallaarnerat tunisiumajunnaarnermut pissutaavoq. Sisimiunilu kilisaataateqarnermi ingerlatsisut tamanna ilungersunartutut isigaat ulluinnarni ingerlatsineq akisoreeqisoq eqqorneqarmat. Tassa qangarsuummik raajallit akiliimmassuk aamma inuttanut aningaasarsiorneratigut annertungatsiartorujussuarmik aningaasarsiatigut malugereerpaat. Tupinnaqaaq massakkut inuttat naammajittallusi. Isumaqarpunga arlaatigut aamma taakku ikiortigisinnaagaluarutsigit. Aamma taakku nilliaqataallutik aamma immaqa nukittunerussaagaluarpugut. Isumaqarpunga massakkut raajat akii 5 kroner 26 øre agguaqatigiissillugu massakkut akeqarput. Naak ukiut ataatsip marluk matuma siornatigut 8 kroner tikillugu akeqarsimagaluartut. Tassa imaappoq massakkut aningaasatigut tamakku assigiinngitsut ingerlanniarneri massakkut ilungersunarsiartuinnarput. Aamma tupinnanngilaq massakkut taamatut aalisartut aalajangersimanerat, isumaqarpunga tassami aqqutissamik arlaatigut nassaartoqartariaqaraluarpoq. Raajat akiisa qaffanneqarnissaat KNAPK-p taassumalu ilaasortaasa piumasarigaluarpaat. Taamaaliornikkut akip kiilumut minnerpaaffissaa aalisartunut naammaginartoq anguniarneqaraluarmat. Tassa soorunami suut tamarmik massakkut akitsoriartuinnarput, orsussaq aamma qaffassimavoq, suut tamarmik massakkut ila pisiarineqarsinnaasut akimikkut massakkut qaffasereeqisut suli tassuunaatigut aamma artukkerneqartutut oqarsinnaavugut. Aki eqqortoq ilissinnut naammaginarnerpaaq tassami atuutsinneqalissagaluarpat, taava qanoq annertusussali ilissi kissaatigigaluarassiuk? Tassa taanna massakkut KNAPK saqqummiussaq 8 kroner 50 taanna anguneqarsinnaagaluarpoq, taava pissusissamisut ingerlaqqeqarsinnaanissaq taanna takorloorneqarsinnaagaluarpoq. Isumaqarpunga taanna aalajangiunneqarsimasoq ajunngitsuusoq. Taanna minnerpaaffittut taanna aalajangiiffigineqarsinnaagaluarpoq. Ilimagisinnaavisiuk taanna anguneqarsinnaasasoq, tassami ulluni kingullerni taakku eqqartorneqarneranni soorluuna nikeriartoqarneq ajuleqqasarpoq? Tassa massakkut ajornartorsiutaagunarami ila Naalakkersuisut immikkuullarissuupput, taava tassani oqartarpoq Royal Greenlandi pigalugu, kisianni Royal Greenlandi pigigaluarlugu annertunerusumik Naalakkersuisut qanoq iliorsinnaaneq ajorput. Aningaasarpassuaq 200 millioner aningaasaliipput. Kisianni suna kinguneriva annertunerusumik aalisartunut nunanut tulaassuisunut kinguneqanngitsoorpoq. Tassalu taanna arlaatigut ila Naalakkersuisut politikkikkut aqunneqarsinnaanngikkaat, aqunneqarneq Royal Greenland ingerlasinnaagaluarpoq, nammineq inuiaqatigiit nammineq ingerlaannaq naapertorlugit iluarsaassisinnaagaluarunik ineriartortillu. Tassa taanna siunissami isumaqarpunga kisimi aqqutissanngortoq. Royal Greenlandimut tunisiumajunnaarneq qanoq sivisutigissanersoq maannamut suli nalunarpoq. Kilisaataatillillu erseqqissumik oqaatigaat raajarniutit uninngatiinnarneqarnissaat akissaqarfigineqanngikkaluartoq. Naatsumik oqaatigalugu uninnganinngatsinnut akissaqanngikkaluarpugut, kisianni tassa oqarnittut raajat akiisa qaffalaarsinnaanera taanna tamatta kissaatigigaluaqigatsigu, soorunami inuiaqatigiit isaanninngaanniit isigalugu immaqa tusarniikkaluaqaat aalajangertoq taamatut piumasaqarnera, kisianni manna tikillugu killiffipput. Tassa oqarsinnaavara aatsaat taama ajortigilermat, tassa allatut ajornartumik tamakkua pissutsit maannakkut atulersimavagut. Tassa uagutsinnut akisugaluaqaaq, kisianni akineq qaffaasoqalaarsinnaanera taanna piumagaluarnermik tassa. Soorunami makkua aamma akiligassaqarfigut assigiinngitsut manna tikillugu nilliajugaraluarput akileqqusillutik, kisianni tassa manna tikillugu aningaasat tungaatigut qanoq amigaateqarneq pissutigalugu tamakkununnga akiligassaqarfitsinnut akissaqannginnatta ajoraluartumik. Isumaqatigiinniarnermi tamakku ingerlaqqinnginnassagaluarpata taavalu immaqa akineq qaffaasoqarnissaa anguneqanngitsoorluni, taava allatut ajornartumik aalisarneq ingerlaqqittariaqalissava? Taanna pisinnaavoq, kattuffik soorunami tunuliaqutarpoq aamma oqaloqateeqqaartariaqarparput, qanoq sivisutigisumik uninngaqqissinnaanernut. Uagut nammineerluta soorunami aallariaannaagaluarpugut, kisianni ataatsimoornissaq eqqarsaatigalugu kattuffik isumasioqqaarlugu ajunnginnerusaq taanna akineqaruni. Tassa maannakkut ersarsinneqaqattaarpoq sinerissami aalisartuninngaanniit pisoq ilungersunartumik kinguneqariaannaasoq, soorlu Qanoruup allatigullu tusartarpugut tamakku oqaaseqartut, iluamik nammanneqarsinnaajunnaartoq. Suna killissarilersimava ullumikkut taamatut raajarniarnerup imminut akilersinnaasumik ingerlanissaanut, soorlu naammaginartumik aaqqiisoqassapput? Tassa naammaginartumik aaqqiisoqarsinnaappat tamatsinnut qujanartorujussuussaaq, raajarniat eqqarsaatigalugit. Tassa maannakkumut 8 kroner 25, 8 kroner 50 oqaatigineqartartoq, akit minnerpaaffigisinnaasaat taanna tamatta kissaatigigaluaqaarput taama atsigisumik qaffaasoqalaarsinnaanera, kisianni soorunami aamma nalilersuisinnaanerat eqqarsaatigalugit inuiaqatigiinnut imaluunniit Royal Greenlandimut aaliartumullu suna pitsaanerussava akeq 8 kroner 50 minnerpaaffittut atoraanni, kisianni taassuma iluani aaqqissuussineq raajat sorliit qaffasinnerusumik akeqassappat, avammut niuernerput eqqarsaatigalugu isumaqarpunga aamma iluamik tamanut naammaginartumik aaqqissagaanni raajanut angissutit assigiinngitsut sorliit qaffassinnaanerat, qaffasinnerusumik akeqarsinnaanera aamma taanna eqqarsaatigilluarneqartariaqartoq. Brødrene Olsenikkut ungasinngitsunnguakkut kilisaataatitit marluk tuniniarniarlugit tamanut saqqummiuppaat. Taamaaliornermi pissutaaneruvoq nunamut tulaassuinermiit avataani tunisassiorneq imminut akilersinnaanerpaamik iluanaaruteqarnarnerusumillu siunissami ingerlasinnaasutut isigineqaleriartormat. Taamaammallu Brødrene Olsenikkut siunniussimavaat anginerusumik avataanilu tunisassiorsinnaasumik kilisaataateqalernissartik. Tassa maannakkumut angallagit pigisunik 70-it marluk tuniniarlugit saqqummiinikuuvugut, kisianni maani tikillugu ajoraluartumik susoqanngilaq. Aamma tassa soorunami politikkikkut aalajangerniarneq taanna amigaataagunarami maannakkut. Aamma una akinik minnerpaaffeqalersinnaaneq immaqa inuiaqatigiinnut akikinnerusinnaagaluarpoq. Aaliartut manna tikillugu qinnuteqarsimapput tunisassiorsinnaanermut annerusumut piartumik akuerineqartuugaluarpata aamma taanna pinngitsoorani inuiaqatigiinnut aningaasanik sipaarutaassagaluarami. Qanoq illit nammineq tulluarnerutinnerpaagaluarpiuk soorlu taamatut aalisarneq eqqarsaatigalugu avataani tunisassiortoqaruni imaluunniit nunamut tulaassuisoqaruni sorleq inuiaqatigiinnut pitsaanerussagaluarpami taava? Soorunami ukua aaliartut namminneq naammattunik raajartassaatillit eqqarsaatigalugit taakkununnga pitsaanerpaajuvoq avammut tunisassiorsinnaaneq. Aamma ukiorpassuarni nunamut tulaassuiuarsimavugut akit minnerpaarpaannguaq atorlugu. Taavalu avataatungitsinni kilisaatit anginerit eqqarsaatigalugit akeq anginerpaaq atorlugu taakkua aamma tunioraasut. Ila pissutsit taamaaginnarsinnaanngillat, uagut piumassuseqaraluarpugut aamma ingerlariaqqinnissamut, aamma isumaqarpunga politikkikkut tapersersorneqarluartariaqartugut. Ajornarami maannakkutut ila pissutsit atukkagut naammaginanngeqisut taama ingerlajuaannarsinnaanngilagut, aamma allatulli pisinnaatitaaffipput aamma atortariaqarparput. Brødrene Olsenikkut kilisaatinik ingerlatsinermi saniatigut angallatik atortussaannik nioqquteqartartuupput. Maannakkullu pisat akiisa appasinnerat pissutigalugu aamma atortussaarniarfiup tamanna malugisimagaa oqaatigaat. Tassami suut tamarmik sunniuteqarput taakku raajat akiliillinerata aamma malunnarpoq aalisartut, soorlu matorujussuaq taakku atortussai sipaarniarsarigaat ila taakku matut akuttunerusumik massakkut taarserusunnerusarpaat soorunami una aningaasaqarnertik aamma qiviaqqajaasaramikku, tassa imaanngilaq tassami. Suut tamarmik malunnigukkami taakku akiitinneqartut. Sisimiuni Royal Greenlandip suliffissuani pisortaagallartoq Christian Olsen Aqqalussuaq oqarpoq tunisiumajunnaarneq aallartinneqareersimagaluartoq suliffissuaq sapaatip akunnera sinnilaarlugu suli suliassaqartoq. Tamatumali kingornatigut suliassaaruttoqarpat allatut ajornartumik sulisut angerlarsimaannartinneqartariaqarallartussaapput. Massakkuugallartoq naamik tassa, massakkut una sapaatip akunnera naallugu nioqqutissiassaqarpugut, tassa ingerlavugut, tallimanngorneq ilanngullugu ingerlavussaavugut. Sapaatip akunnerata aallartinnerani tunisiumajunnaarnissamik tungaanut pisarinikuusat ingerlappagut, aamma ullumikkut suli ingerlappagut. Taava sapaatip akunnerata uuma naanissaata tungaanut qerisunik akunnilersarlugu ingerlattussaavagut. Tassa imaappa suliassaarunnaveersaartitsiniartussaavisi? Naamik, tassa alingerneqamisaaraluarpoq fabrikki ulloq affaannaa ammasassagut tassa holdi arlaannai kisianni taamatut ingerlassagaanni akisuallaaqaaq eqqarsaatigalugu imaattorneq. Eqqiaaneq. Eqqiaassagaanni ulloq affaannaanut ingerlasimalluni tamakkiisumik eqqiaanerusarami taamaakkami akisuallaarpoq ulloq affaannaanut nioqqutissiussalluni. Massakkummi taakku suliassamaatigereerikkasi soorlu nungukkiartulerpata nunguppatalu qanoq taava suliffissuaq iliortariaqassaaq immaqa matuinnartariaqarallassava? Tassa naatsorsuutigaarput massakkumut kisitsisit pigisakka najoqqutaralugit, una sapaatip akunnera nioqqutissiorutta taava sapaatip akunnerani tullermi aallartittussami ullut marluk pingasut nioqqutissiorutta raajaataarutissalluta qerisunik. Sikulersuisut massakkumut pingasut ingerlaniarlutik nalunaarnikuupput. Kisianni pingajuat suli tusanngilara, ataaseq aalisarpoq, ataaseq niusinnikuuvoq. Taava blokkiliortoq aamma ataaseq suli ingerlavoq. Taamaammat suli isumalluarnalaannguarpoq raajanik tikiussoqalaarnissaanut. Tulaassuinerup uninnganerani suliassaaruppat soorunami aamma sulisunut maani eqquinngitsoornavianngilaq, tassa imaappoq suliassaarukkunik angerlarsimaannartariaqalerallassappat? Tassa allatut ajornaqaaq, suliassaqartinngikkutsigit majuartiinnassavagut. Taava inuit tassa qanoq amerlatigisut tassani pineqarpammi taava? Tassa inuit 50-it missarluinnaq, 50-it 60-itut akornanni suliassaarutissapput. Taamatut nalaataqarnissap nalaani tassami qanoq ilimagaasiuk sivisutigisumik immaqa taamatut pisoqarnera ingerlagallassasoq? Naluara taanna akisinnaanngilara tassa, KNAPK aamma qullersat taakkua immaqa naalakkersuisuninnerup taanna akisinnaanngilara taanna. Kisianni tassa maannamut oqaatigisattut sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani tulliuttullu ingerlanerani suliassaqarallarnissarsi taanna qulakkeeqqavarsi. Suu, tassa kisitsisit massakkut pigisagut najoqqutaralugit taamatut isikkoqarpugut. Raajarniartut imaluunniit aalisartut tunisiumajunnaarnerat taamatut ingerlaannassappat tassa sapaatip akunnera tullianiit annertuumik Sisimiuni malugineqalersussaassooq.